bann frer, bann ser morisien, e bienveni ankor enn fwa dan mo podcast de ce matin. Li bien sagrin parski zordi se enn podcast ase spesial. Nou finn gagn pa mal bann mail, hein, mo kapav dir omwin sis mail par la, apropo bann atrosite ki pe pase dan Moris an se moman. Zot finn get sa ka le Plaine des Papayes la, kot madam Natasha finn et viktim de violans konzigal, hein. Swit a sa bann mail la, bon, Natasha e mwa mem, nou finn deside ki nou pou step in parski nou sipoze fer podcast pou Madagaskar, me bon, nou prefer fer enn podcast ki pli inportan, donk bann size daktialite, seki pli inportan, e mo panse ki seki mwa, mo ena pou dir. Donk, Natasha dir mwa fer enn podcast enn tipe lor la, gete ki mo panse, dir enn tipe, right, e mwa, mo pou dir seki. Bann kamarad, kan zot gagn bann ka koumsa, sirtou violans konzigal, dabor, violans konzigal, se pa enn zafer ki dat dozordi, hein, se enn zafer ki dat depi boukou, boukou, boukou dane, sa. Right, e li pa zis tous selman nou, li pa selman tous Morisien, me li tous antie lemond. Me sak pei ena so prop fason pou get bann ka parey. Right, bon. Mwa, seki mo ena pou dir, se ki mo pa pou vinn dan bann deba tro konstriktif osi, par exanp, mo pa pou dir, mo pa pou met personn an tor lor la. Par exanp, nou pran bann ka konzigal ki mem gagn dan lepase, right, e mem seki zot pe trouve mem zafer. Listwar li repete, li pe repet toultan mem zafer. Donk, kifer li pe repete? Kifer, dapre zot, enn madam ki inosant, ki finn mem retir so plint kont sa misie la, li pe anvi amenn so lakaz kouma bizin antan ki enn fam, li gagn et mor? Kifer sa? Donk, pou konpran tousala, mwa, mo panse, esansielman, se ki nou pou bizin koumsi fer enn sirvol, hein. Mo panse ki sa Morisien kifer, dapre zot kifer, kifer, lakestion se sa. Koman enn misie inn kapav touy so fam, right, zis par rapor bann violans konzigal, zis akoz bann zafer ki pase ant enn koup ki parfwa ki pa konsern personn, parski se bann zafer intim ant enn koup ki pase. E nou pa gagn drwa mem kone, anvi kone ki'nn pase ant sa de la. Right. Se sa kot la, mwa, mo panse, se la kot parfwa ninport ki lalwa, li kapav pou Moris, li kapav pou ayer, li kapav pou ninport ki pei, pa pou kapav intervenir. Sirtou kan li ena enn problem violans konzigal. Linportan se ki nou, nou bizin kone kifer sa madam la finn et tie. Right. Mintnan, mwa, mo panse lasolision, fransman, kouma Natasha dir mwa, dir enpe bann solision ki mo panse ki nou kapav propoze. Right, parski la, seki mo trouve, mo trouv minister Gender Equality, right, madam lonorab Navarre-Marie, pe propoz bann solision ase konkret, right, e fransman, bann kamarad, avek tou respe ki mo ena, right, petet, bon, Irene Navarre-Marie, antan ki enn statesman, antan ki enn politisienn tre respektiez, right? Se vre, li ena boukou bann aptitid parski se sel, zot kapav dir se sel politisienn ki konn enn tipe nou lekosistem, konn enn tipe nou lanvironnman, right? Bann fam sirtou, right? Bann atrosite ki bann fam finn fer fas pandan dezane, se sel, zot kapav dir se sel politisienn ki interes li, right? E o ker di size mem. E li si parey, hein, li si parey, li pe fer tou seki bizin pou kapav rezoud sa problem kot nou ena bann violans konzigal. Bon, se vre, enn sel dimoun pa kapav fer tou kiksoz. Linportan se ki, kan li vinn enn sikse, zot kapav amenn ninport ki formil, right, dan bann ka koumsa, right, e pa bliye ki sak ka violans konzigal, se bann ka izole. Se bann ka inik. Dabor, se bann ka kot nou mem, lepiblik pa gagn drwa mem bizin kone ki pe pase ant enn koup. Parski se bann zafer private, se bann zafer intim ant enn koup ki pase. Me malerezman, kan le konsekans e la, le rezilta final, se kan lafam inn gagn le kou, finn gagn le blesir, li'nn mor, et cetera. E la, li vinn enn trazedi. Li vinn enn trazedi nasional, defwa, most of the time. Me mwa, mo panse, se ki konkretman, mo pa pe dir, mo pa enn mazisien, me mwa, seki mo panse, nou aplik enpe nou lozik, right? Mo panse, seki nou bizin fer dabor, right? Mo rapel de ti enn pei, an Mexik, mo rapel, sete, mo pa konn lane la, me mo kone, li ti ant 2010 ek 2015, bann la ti fer enn kanpagn ki ase, petet zot pou kapav chek sa lor YouTube, zot pou trouve. Zot ti met sa an Mexik. Me li ti amenn kelke bann rebondisman, kouma li ti amenn bann solision. Kouma zot ti fer, mo explik zot kouma zot ti fer, ha. Zot ti fer, zot ti met bann, savedir bann kabinn inpe partou dan landrwa, korek, kot bann la, kot enn fam, par exanp, si li pe sibir bann, par exanp, li pe santi li et menase, ouswa li pe santi li et sou bann presion, ki li fer, li al direk dan sa kabinn la. Li personel, hein, donk li one to one, donk dan sak sa kabinn, dan sak landrwa, ena enn kabinn spesifik pou sa. Right, li anonim, madam la rantre, ena enn ti rido, se zot koze, right, ki problem to pe gagne, ki problem to pe gagne. Right. E sa finn rezoud boukou problem. E la, zot explik twa, le rezilta d'enn sistem koumsa finn amenn pa mal bann solision kot lerla zot kapav, par exanp, evit boukou bann tiri. Sirtou bann bouro, bann zom ki bat fam brit brit, et cetera, et cetera, et cetera. Bon, get sa. Pou Moris, seki mwa mo panse, si koumadir nou aplik enn prinsip inpe di zanr koumsa, mo pa pe dir nou al ranz bann ti ris partou, partou dan tou landrwa, non. Mo panse nou bizin vinn avek enn solision, par exanp, lafam, right, dan ninport ki bann landrwa, sirtou bann landrwa ki vilnerab. Right, bann landrwa kot ena boukou bann ka, nou bizin fer enn resansman, gete ki bann landrwa ki ena bann ka de delinkans, sirtou, par exanp, nou kapav dir bann violans konzigal kot happen pli souvan. Right, nou bizin sible inpe bann landrwa la mem. Right. E seki nou bizin fer, biensir, get sa. Petet pou ka Moris, nou bizin met li partou. Parski nou enn ti pei, nou kapav petet fer de sort ki nou met enn ti sistem kot lafam, li kapav al an tout liberte, right, an tout diskresion, li dir enn dimoun an partikilie ki problem li pe gagne. Right? Lerla, ki li fer, pran sa ka la. Lerla, sa ofisie ki pe koze ek sa madam la, li met sa lor papie, li etidie sa, li pran sa ka la an me, li koumans rod bann solision, et cetera. Si ena pou amenn lapolis dan bann ka spesifik, li fer li koumsa, zom la, li kone so fam et li proteze par lalwa. Right. Bon, sa se enn solision, bann kamarad. Seki mo panse osi, seki lalwa, Moris sirtou, nou bizin et intransizant o nivo bann fam. Right. Mo panse lalwa protez bann fam, li bizin boukou, boukou, boukou pli for. Right. Sa se inportan, sa se enn soz, parski get sa, bann kamarad. Nou bann fam, nou bizin proteze. Nou bann fam, se bann individi ki la, right, ki get nou zanfan, right, zot mem ki inportan, right, pou, an tou ka, dir pou reprodiksion de limanite. Right? Zot la pou reprodwir, zot la pou gagn zanfan, zot la pou grandi lafami. Right? Donk, zot bizin panse ki enn fam osi, se enn individi extrememan inportan. Se enn individi ki grandi lafami. Right? Zom la, li, si li koumans met lame lor enn fam, li koumans bat so fam, li koumans fer bann zafer ki pa bien. E sa pou detrir non selman, si ena enn fami ki ena zanfan, right, sirtou, sa pou afekte. E bien souvan, bann zanfan, se bann zanfan ki et viktim de sa. Petet zot tou okouran, mo pa bizin dir li. Se pa enn sekre ki, dan boukou lakaz, kan to gagn bann problem konzigal, ladan se zanfan la ki afekte. Right? E mwa, mo panse osi, se ki minister, right, li deza, bann la deza pe fer enn travay exsepsionel, right, parski mo pe swiv sa depi ase lontan. Mo trouve sirtou lonorab Arianne Navarre-Marie, li pe fer seki bizin fer, right, e me get sa, li normal ki lamazi pa existe. Nou pa kone, kapav kelkepar nou ena bann violans konzigal ki pe pase, me personn pa pou konn nanye tank sa koup la, enn parmi ladan, vinn denonse, sirtou lafam, nou pe koze, ki vinn denonse, be li pe et violans domestik, violans konzigal, get enn kou lapolis ki kapav fer. Right. Me tre souvan, madam, zot pou trouve ki bann madam, zot leker se diferan. Enn madam, enn fam, zot leker, se enn leker kouma enn fler. Enn fam, se enn fler. Right. Li pou fer tou pou protez so fami. Right? Get dan bann ka resan ki'nn arive la, fam la, dapre media, mo pe trouve ki madam la finn retir so plint, li finn tir so plint kont so mari, kifer, zis akoz so bann zanfan. E kan zot get so mama plore, petet bann get sa lor YouTube, so mama pe plore, so tifi finn mor, right? E kot enn ka ki kot pa ti bizin arive, right? Zordi get ki'nn arive. E mo panse, si sa madam la ti kontigne mintenir so statement, right? Zordi, li ti pou la, li pa ti pou koumsi mor, right? E dabor, tou mo kondoleans a sa bann fami ki'nn perdi zot mama la, right? E koumsa, konbien fami dan lepase petet finn perdi zot lavi, zis akoz violans konzigal. E mo panse se ki, me petet nou minister ki bizin met, sirtou get sa. Nou kapav ena enn formil ki pe marse, me selman, li bizin enn formil kot nou met enn ti zafer lor la. Nou kapav konplemante ek bann zafer ki enn tipe pli kosto. Kouma, par exanp, get sa. Get kouma ena bann lezot deli dan Moris. Bann lezot deli, koumsi kouma ladrog, par exanp. Nou ena enn hotline ki anonim. Right? Me mo panse pou violans konzigal osi, nou bizin bann lalinn ki anonim kan dimoun la pe telefonn lapolis, enn madam pe telefone. Leka et sever, leka bizin direk. Bon, petet nou kapav koumans par si enn madam pe telefonn lapolis, pe dir, "Be so mari pe fer sa, pe fer sa, pe fer sa." Pa bizin get, lapolis la bizin al divan laport madam la. Bon, pou sa, mo krwar sa lalwa la, li deza an reg, parski mo kone dan lepase, ti ena bann lalwa koumsa. Kan enn fam ti telefonn lapolis, lapolis vinn direk devan laport, vinn, sirtou kan ena bann violans konzigal, hein, si madam la donn lotorizasion, lerla bann gard, bann lapolis, bann ofisie al divan laport sa koup la. Right? Vinn fer bann intervansion an direk. Apre, si, kouma dir, dapre le deli, si grav, kan zot gete, si ena enn konsta, si, kouma dir, ena blese, si fam la inn blese, right, toutswit lapolis pran la personn, donk le misie an kestion, amenn li dan enn sel pou et zize. Ok. Donk, mo panse lalwa bizin rekoumans vinn enn tipe pli sever dan sa kote la. Mo pa kone si ankor la, me mo panse li bizin la. Me seki pli inportan, seki bizin donn bann fam, right, enn fason. Li kapav enn fam ki, kan li pe telefone, right, nou bizin ankouraz madam la dir fran, dir laverite. Pa bizin kasiet nanye. Right? Parski tre souvan, enn mama, sirtou si kouma enn mama, li pou fer tou pou protez so lafami. Right? Li pa pou koumsi al denonse kot, kouma dir, li pa le mari la gagn problem. Me mari la, kouma dir, bat li. Me si, kouma dir, sa vinn enn zafer kontiniel, right? Lafam, li bizin konprann kiksoz, seki si li pa la, so bann zanfan mem ki pou pas mizer. Right? Donk, mo panse, ledikasion ki nou bizin donn bann fam sirtou, bann fam ki pe et viktim de sa. Zot bizin okouran ki si zot mari pe bat zot, right? Bon, petet ena fam kontan sa. Right? Bon, mo kone, se enpe imin. Ena fam, zot kontan kan zot ena mari ki enn tipe strik, enn tipe dir, et cetera. Me kouma li vinn lor lame, kouma li vinn lor bat enn fam avek lame fizik, kontak fizik, pe inport, la, lalwa bizin intervenir direk. Se parski sa kapav bles madam la, li kapav osi bles madam la dan ninport ki fason, right? Li kapav mor, li kapav andikape, e la, kisannla ki pou pas mizer, se bann zanfan, si zame koup la ena zanfan. Right? Donk, li bon ki bann madam konprann kiksoz, se ke laviolans konzigal, li transmet par bann akt fizik. Par exanp, si enn misie pe lev lame lor madam la, pe bat li kalot, right? Pe bat li koutpie, pe maltret li, pe inport, right? Ena lot faset osi. Lot faset de violans konzigal, se ki kan enn madam pe et sibir bann latak psikolozik. Se kouma dir mari la pe zour madam la, pe maltret madam la, right? Pe dir li bann zafer ki met li ater, right? Parski enn madam, enn fam, se enn et ki, parfwa, tre souvan, zot tre frazil, zot emosionelman tre, tre konekte. E la, di moman enn zom pe servi bann latak psikolozik, right, ki pou met madam la ater, atraver bann move mo, et cetera. Sa osi, parey, li vinn enn violans konversasionel. Right? E la, sa osi, mo panse, si, kouma dir, lalwa pran, prekoniz, kot si enn madam pe fer fas, pe sibir bann latak konversasionel ki port atint a so lemosion, psikolozikman, e la, li bizin osi kapav vinn explik sa, Petet, pa kone mwa, si zame madam la ena bann zanfan, la li CDU ki concern, li vinn o nivo CDU. E la li dir CDU, me to kone, mo mari pe fer sa avek mwa, li pe tous mwa emosionelman e mo bann zanfan pe afekte lakoz sa, ki kapav fer? E la, bizin ena bann ofisie spesifik. Non, atann, pa bizin pran bann sanksion, bann ka koumsa, hein. Parfwa, enn sanksion, li pa enn solision. Me nou bizin osi ena bann ofisie, mo panse deza ena, parski mo rapel dan lepase, mo rapel ti ena bann kamarad ki ti sibir bann problem koumsa. E mwa, mo ti etone, waw, nou ena bann ofisie ki vreman, vreman bien, bien a la tet, bien avize, bien ena kapasite, bien ena bann aptitid pou coach ninport enn koup dan ninport ki sitiasion. E la, mo fer enn lapel ki gouvernman met osi lanfaz bann ofisie ki kapav, bann dimoun ki promouvwar inpe plis. Nou kapav rekrit bann dimoun ki kapav, par exanp, koz avek bann koup, right, kouma nou kapav rod bann solision, kouma nou kapav, par exanp, si mo dir zame fam la pe fer fas bann problem ki bizin enn led psikolozik, enn led sirtou o nivo explikasion, bizin koz ar li, donn li bann solision, ke se swa mari ek fam la, li bon ki gouvernman vinn avek bann solision inpe pli modern. Parski pa bliye, tou zafer evolie. Donk, lafason ki enn dimoun viv zordi, get sa pa bliye, bann kamarad. Kifer mo dir li bizin modern, parski, get sa, li pa enn sekre ki zordi, dan lakaz, si to konpar, mem 10 an de sela, mem 20 an de sela, li pa parey, parski bann koup ki renouvle, bann nouvo koup, bann koup modern ki ena zordi zour, le problem ki kapav arive. Li kapav, petet madam la ou fam la, li lor rezo sosio, lor TikTok, lor Facebook, pe inport. Right, li ena fer enn zafer, petet ki pa bizin, ouswa misie la, mari la, li ena bann zafer extrakonzigal lor Facebook. Samem ki pase aster. Samem ki enn tipe le mo dord, petet zot pou dakor mwa, bann dimoun ki pe ekout mwa, ki tre souvan dan enn koup, nou gagn bann problem koup, zis akoz rezo sosio. Petet mari la ena trouv so fam lor enn paz TikTok, right? Pe gagn konversasion avek enn lot dimoun, pe inport. Ouswa mari la finn fer kikenn pirat Facebook so fam, e fam la ena trouv bann chat ki pe deroule, right, par rapor a sa, right? E ena tou sa bann eleman la. Right, li bon ki, samem mo dir ki nou mintnan, antan ki enn pei ki progresif, nou bizin vinn avek bann modalite, avek bann sistem, avek bann metod ankor pli modern, pli renouvle, pli sofistike, right, pou explik enn koup, pou explik enn koup kot ena problem, e bizin donn zot, right, get sa, bann kamarad. Mo panse, imin li koumsa. Se koumadir nou pa montre zot seki ena divan, right? Li pou toultan enn question mark la, dan zot latet. Psikolozikman, tou kiksoz mars koumsa. Psikolozikman, si koumadir to ena enn dimoun ki to pa explik li, to pa donn li enn expoze, sorry, ki pou pase apre, imin li koumsa. Si nou resi kone ki pou pase apre, la nou pou pli arme nou, nou pou fer de sort ki kiksoz mal pa ariv nou fami, kiksoz move pa ariv nou zanfan. E mo panse, bann ofisie, right, ki pe adres bann koup, mintnan, zot bizin osi ena laptitid la pou dir zot, si zot pe fer koumsa, si zot pe fer bann tel zafer, right, dan enn fason enn tipe pli stratezik, explik bann la selon kouma ka la ete, donn zot bann pattern, bann metod, donn zot bann lide ki kapav ariv zot koup dan le fitir. Right? Or ki bizin explik zot, par exanp, sirtou dan bann kontex aktiel, kot tou dimoun pe fer fas kriz ekonomik, e lavi pa pe vinn fasil mintnan. Ena tou sa la ki kapav pez lour lor enn koup. Donk, li bon ki mintnan, akoz sa mo dir tou zafer bizin modern, lafason ki nou bann ofisie pou vinn avek bann explikasion, pou explik bann koup la, zot bizin pran tou sa la an konsiderasion. Sinon, li pa pou marse. Right. Donk, vwala, bann kamarad, mo panse se ki sa se bann solision ki nou kapav met inpe pli plozib. Mintnan, osi, mo panse gender equality pou bizin met bann servis an lign, kot kapav permet ninport kisannla. Get sa, bann kamarad, zot pou dakor avek mwa. Nou pei tipti. Si koumadir to vwazin pe lager toulezour, enn lexanp, hein. To vwazin pe lager toulezour, twa to kone twa, vwazin la toulezour pe lager avek so fam, sa. E twa, to lakaz, to pe ekoute, to pe tande, twa, ki pe arive. Right? Me ki to fer? Mo panse li osi, li bizin vinn enn tipe responsab ki nou, Morisien, nou bizin parti prenan de sa. Nou gagn drwa denons enn koup, nou gagn drwa dir, an tout anonimite, ki ena enn koup spesifik pe gagn problem avek so mari, ou seki pe gagn problem avek so fam, pe inport, right? Me tre souvan, se lafam. E mo panse kot si di moman nou fer sa, right? Si kouma enn vwazin pe ekout so lot vwazin pe gagn problem, ouswa petet dan ninport ki fason, to gagn drwa denonse. Li bizin anlign, swa li bizin fason telefonn tre anonim, e la, fer swivi. Right? Nou gagn drwa. E parey kouma to gagn bann private investigator ki desann, right, vinn check bann ka an tout anonimite. Nou bizin osi ena enn fason kot pou cheke. Mo pa pe dir ki bizin infiltre enn koup so lavi prive, me at least bizin enn mwayin kot nou kapav detekte si fam la efektivman pe et viktim de violans konzigal. Right? Donk, tousala, si nou resi amenn bann formil enn tipe dan sa fason la, pou mwa, personelman, mo trouve ki nou enn ti pei, wi, me mo panse si nou amenn enn solision ki konkret, nou resi amenn enn solision ki sinp, ki efikas, right, ki lozik, boukou zafer kapav evite. Boukou zafer kapav evite, ikonpri bann lamor, ikonpri bann tiri, ikonpri si bizin met bann bouro an prizon ou pa. Right. E sa, bann kamarad. Mwa, mo trouv li koumsa. Enn koup, kan li marye, li finn marye avek lamour. Right. Pena okenn koup ki marye avek laraz. Fode zot amoure pou zot kontan. Me selman, avek letan ki arive, lavi sanze, lemir sanze, right, relasion sanze, dimoun sanze, right. Lavi, li koumsa. Lefe ki lavi li kourt, mo panse ki si dan enn koup pena enn sinerzi, dan enn koup pena masala, kouma nou dir, koup la pa pou dire. Donk, li bon ki, o depar, si kouma dir, nou resi amenn enn fason kot pou non selman protez koup, me osi edik bann zenn sirtou, bann zenn koup. Right? De met zot dan bann kontex modern. Right? Explik zot le vre, lesans de lavi. Kifer lavi inportan, kifer kan enn maryaz li sakre. Enn maryaz li sakre non selman lakoz sa bonding la. Li pa zis to'nn marye, mo pas enn bag dan to lame, fini lamem. Right? Li osi responsabilite fitir. Responsabilite fitir, bann zanfan ki pou ne. Parski enn koup, kouma li gagn zanfan, so responsabilite vinn boukou pli lour. Li bizin get fitir so zanfan. Li bizin get ledikasion zanfan la. Li normal, bon, petet mo pe dir bann zafer ki tou dimoun deza okouran. Me, an som, bann kamarad, mo panse, an som, se ki nou bizin vinn avek enn formil ki mars a mervey. Get sa, bann kamarad, antan ki enn ti pei, toultan mo finn panse ki, si, kouma dir, nou pa ena enn formil, si personn pa vinn ek enn formil ki marse, enn formil ki mars vreman a mervey, right? E la, e pourtan solision la, li la. Si nou pa resi trouv bann solision, omwin nou kapav fer bann showcase, nou kapav omwin eseye. Kifer nou pa eseye? Seki mo finn dir zordi. E mo dir fransman, seki mo finn dir zordi, aster la, seki mo finn dir la, zis mo finn pran sa lexanp Mexico la. Bann lezot lide, seki mo finn dir, mo finn zis panse, mo dir. Mo pa'nn fer mo bann resers, parski mwa, mo konn mo pei, right, mo kontan mo pei, mo anvi mo pei progrese. E kan nou pe vinn lor kestion bann fam, right, gender equality, li bizin boukou pli for. E ankor enn fwa, enn bravo a lonorab Navarre-Marie, kot li pe fer enn travay exsepsionel, me, bon, kouma mo redir, se ki tousel pa kapav fer kiksoz. Si, kouma dir, nou tou marye pike ansam. Nou vinn avek bann formil boukou pli plozib. Right? Nou bizin petet improve, parski sa, kouma mo pe repete, se ki lavi modern mintnan. Tou zafer pe modernize. Se levolision. Mwa, toultan mo finn dir, right? Levolision, li koumsa, tou zafer sanze. Tou zafer sanze, right? Otour de nou, tou kiksoz sanze. Li kouma larou bisiklet, si li pa roule, li tonbe. Right? Donk, mo panse ki nou, antan ki enn Morisien, antan ki enn pep responsab, right, nou bizin osi ena le pli gran kouraz, se protez nou bann fam. Mersi, mo bann kamarad.